Ingwa sana da. Homosayansi unashindwa kupanda stairs. Ni stairs ama ni matofali? Kijana Babu Manizo Yes, man. oyo baba oyo Yesu. Bana hii shit raise. I raise na kuraise na dai. Yeah man. Ama, ama ni kadi. Hapo jo babu amebosa pipe ndo maana. Yeah. Yeah. Usko JB. Yeah man. Yeah. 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 Oh, una record? Come, Yeah. ngoja ngoja. Yeah. Osoro, come. Kuja. Shika hii bawe. Ya wata li ni kwa sana. My behind scenes. Kuja kama na M10 ndio. Lakini sasa shida ile ni kushabea. Ile nayo inaisha beta sana. Da, Tubosa I- mabiansi. da, I say. Onyi jeri. Hii shit inararua. Hii- Sasa shit jezi boeka. Hii shit ikiwa. Ah, hiyo sasa inadai. Finally om science. Oh, na osoro. Na kiba. Na kitoko kora. Enda geranjo kantai. Na tumani Waseti. Watai waseti. na tumani lakini ngoje. Eh? Inachezwa unajua Inachezwa inaweza hapa. fika hadi hapo. Si ushuke uchukue. Shika. Amatayarisho twachakire ye ngoma egoteba Yesu mpapa Yesu ni omonto bogokumia twachakire amatayarisho arorera arorera narorire omwana ominto twachakire amatayarisho bono togoteba Yesu ni omuya nabekirwe chimasini ayo Yesu oyo ekero igoro onde abujubuju oyo papa Oyo Yesu. amatayarisho amatayarisho yameanza hapo ono nda buno utimbe utambario na Diamond rwari mwinaria uyu papa Jesus Yesu Yesu timbwa chata because asine kireka kia bwana ke uyu Yesu kireko choko bana batamba neno bangeni ya bomsa ogo cheke skweke ah uyu baba namanyete ninyike chikorobe echi chire igoro agaki eh mwana ominto ngurarande egento ngocha kere gekomo timbwate tieti na chichocha egento kegochoka chikame echi chire bwina china tu china tu china tu Ui. Oyo papa. Oyo Yesu Oyo papa. oyo Yesu Oyo papa. twatigeria amatuko amake togende igoro tuchukurie oboke tomanyeti Norio ngoro chakire kira oboke. Yesu arako oboke bono. Ore okonje kanyago. Kanyago bono. Oyo papa. oyo Yesu Oyo papa. oyo Yesu Oyo papa. twatigeria amatuko amake togende igoro tuchukurie oboke tomanyeti Norio ngoro chakire kira oboke. Yesu arako oboke bono. Ore okonje kanyago. Kanyago bono.